Der Toni, an Flori sein Aushulf, bleibt schließlich doch da und rafft sich mit die andern zamm. Der Pauli bildt ihm ein, er waret a großartiger Held, und mit seine Wohltaten richtet er aber mehrer Schaden als wie Nutzen an, und drum lasst er's bald wieder bleiben. Der Flori kimmt auf die Idee, dass er alwe mit Zahl oder Wappe auslost, was er tun sollt. So lang, bis ihm des nimmer gfallt, was es Los ihm heißt. S Bärle möcht an 18-ender schießen, und vor dass noch so weit is, holt sich en a Wilderer. Zuerscht meinen allesamt, es Bärle waret des gwen. Der wirkliche Wilddieb kimmt aber nachher auf. An Sascha sei windigs Freinterl. Fanny werd jetzt endlich von sein Gschamsterer adampft. Und drum kriegt's gleich einmal kalte Fieß wegen einer roten Ziedrachen auf ihrer Haut. Aber die stellt sich als harmlos außer. Im Netz hängen en Haufen Film, wo Katzen ebbs anstellen. Der Roland möcht außerkriegen, was die Leit da alle dra finden, aber mit dem steckt er sich nachher selber an.